Euskal Unibertsitateagaz. Unibertsitatea ez da lagunduten esebez. Ez dakile zer dan euskeraren arimia. Ez dekoie idearipez. Horrek sartzen dira filologoak, libroak ikusten, librotan izozera tarateko, bai librotan ez dau euskeraren historia. Euskararen historia dekogu geure korputxan, geure eskuntzan, Bizkaiko eskuntzan, Gipuzkoako eskuntzan, Espainiako eskuntzan. Hor dau erroak sartunde. Da, Euskal Herriko da Euskal Txediako jentia zer daki ezabez. Hemen dekogut esan dagoena Gorrotxategi. Gorrotxategi, en la masculinización tardía, esan dagoen. Contrariamente a lo que sucede con el latín, el ibero, el celtíbero, el lusitano y otras lenguas, carecemos de texto en euskera arcaico, por lo tanto nuestras conclusiones dependen del estudio de material secundario, nombres de personas, de lo que hemos hablado antes. Dice, si nos atenemos a los topónimos, seguramente llegaremos a la conclusión de que el euskera no se hablaba en ninguna parte. Hori esan dugu, euren atzetik, jarraitu eurekideak. Horre diez, ilusentikeiziak. Da, zakiteko zer da ilusentia, hartu debazu iztegia, inocente, del latin inocentis. Da, jentea horre janitzen dugu, da sinestu ez, jakinen behar dugu zein da euskeraren anemia. Ino, i hori, partikula bat da, atzetik edo horretik imitzen txera. Esaten dugunien maitegarria, maite, bakizu zer dugun, gar, largo, da euskaltzen dio jentea, ez dakile, zer gu dago esan, gar. Dai atzetik, injargizago emoteko, maitegarria, oso maite dotxut, maitegarria, zoragarria, oza, da, hori i, aurretik imitzen badugu, i, nio gu dago esan txikize, erderaz dekoia niño, baina euskerako erroak diaz. Ino da sentidu, ino senti da txiki dokuna. Da, ahorran, ez du ingo ezer ona, espadu esatuten zer dan euskeraren arimia. Da, euskaltzen dio jentia, ez teki idea bipez. Ino sentik ez bakarrik. Da, leuren ezien zantagoen moduen, toponima guztize euskeraz dau idatzite. Europa egoan, Afrika iparraldean, Kanariesetan eta guztiek. Da, hordeko gu dandana ikusteko. Zelako zeintzu diez erroak. Erroak diez, zutu ningo nahi. Erroak deko guz hemen bizten. Hemen txartu gabe. Atzak! Aña, ña, aña, eña, iña, oña, uña, diez hormak vertikalak ebaita. Gizenak Karariak, Santoña, España, Bologna Italian, Bologna, Biribile, Bola nantzekoa, Bologna, Oña, Burgosen, Oña diez horrek, ebaitze, hormak ebaitze. Beste beba, hola, biribile da ano handi. Euskotxentiko jentia ez dekile zer gu dago esan ano. Esana. Da, gauza handi bat esateko, atxinen esaten zan, han bakarrik. Esan, inoz handi, gaurko berbea da. Han, grande, o, handi, oso, handiago, oso handi. Gar, luzia da handia, da gero, ano da ona. Ano da ana. Ana, la grande. Ano, oso handia. Olano, grandes curvas. Olugas. Oluga. Hor, redondo y uga abundantes. Katalunian dauz las olugas. Barrak eta marrak. Hori misterio esan da nirentzako. Zer gu dauzan Barcelona.
da Marbella da horrek gauze, marrak, 10 líneas, margazkia da, marrakaz egiten duena, dibujo, marrak egiten du, da toponimen barrak ikusten duzenien, barrak edo marrak, hor dikuzu, barrika, barrak, ebaitxe vertikalean, kamarasa, barrak, bituzlako barra dauzen hor kamarazan. Hori, bizten dau, ezin deu ukatu hori, da euskaltzatik jentia ukatu egin daue, ez dakitze ezelgu dago esan, beha, pasa beste bat, kamarasa, atxak. Elak, asko dauz, atxamarrak, elak. El algar, el dedo, lengua, terreno, roca, piedra, gar, larga, grande, Andaluziako, el algar. Hemen dekogu barbaridadea bat, bitxerlenak eginekoa. Ruedas. Ur esan da, bidibile atxineko, kastelaniak eta horrek aldatu indaua, da urretik ruedak, ru egin dauea. Hemen dekogu durruma esan da, beran bereko euskeraz izena. Bai, bitxena sartun da durgu da esan redondo, durdulan ibildego. Horre mendia bituz lako bueltak ibitzen daue, bueltak bizten dauz. Dur, redondo, a vueltas, grande, hori izan duguna, grande, ima grande, muy grande, vueltas muy grandes egiten da, durruma pentsatzen erderaz dela, da aldatu egin da, hemen dau San Roman, ez dau San Romanik, da beste durruma deko guan alaban kanpezon, bardinek, horre bizten dauz, bai ez dakitze, torkal, tor, bueltaka, tormenta, tortura, da, el torcal de eso. Zumaia, este es bedarrak, sud maiak, bitu zuen dozen vertikalean maiak, maiak, plegata da vertikalean zumaia, sud maiak. Getaria, bardin da, tar gudago esan, hausitxe, tarrasta dietxe da, erropak engatzata dozenak, tarrasta die, tarras, gero, koloreak, margoak, bizten dauz, gol, atxinen, esan da gol, ez da esan gorri gudau, gol da atxetik, muy rojo, bai toponimen ezu ikusko gorri, esan da gol rojo, la peña golotxa, gol peña roja, biztien dauz, Orihuela, ando mena bat, da bituzlako margoa, dekoz, ¿qué colores tiene? Amarillo y rojo, gol Orihuela, Coruña, jun zaitutza ikusteko zelako atzak Coruñakoak, gorriak bere bai, Gor Uña, La Roca Roja, Coruña, Corbera, esango txuie, Lisitio de Cuervos, es gorria, da bera, blanda, rocas blandas, arcillas, bustillek, horre diez, Corbera guztiek Espainiakoek, frantxikoek, da leko guztieko, Corberas, beti gorri. Baltza da berba barrize, atxinakoak esan dira, bal edo bel. Da baltza gudau, txa abundancial, muy negro. Bai toponimen ikusten da, bal, ia gorantzartiretu, Balaña, la roca negra. Justetxe, Balaña, euskeraz, ez da besterik. Balaña, Morella Castellonen, nia, bihurtuten da sarritzen, da Morella, la roca morena. Ez da baltza ez morena, da morena ez dugunien euskal esaten da. Ez da latineko berbea, Morella, beleta, pico veleta, bel. ¿Qué color tiene el veleta? Veleta, eten, cortado. El negro corte es el veleta. Hori ikusten da, el veleta. Grisé. Ikusten, tomaten dugunien Las Arenas,
ez dira arenak, ez arrenak, arre, oscuro, gris oscuro, arenaza, eskoltzen dia, erretu indizan nazan, ez da arien lekoa, arre atzak, las rocas grises, bai, horrek rokak, horrek arroka diez, arre atzak, pasa, arre oscuro. Hemen ikusten nuzuie arren atzakanetik, areniz da horre guztizek, hemen frantzin, italian, arre atzak. Hemen dekozu Gipuzkoako arre atza bat, arre antza en Gipuzkoa, esaten daue, parecido a la arena, es arre gris. Han atza, la gran roca oscura, arre antza. Topenien bizten dauz, ezin jeukatu horre gauzek, ezin jeukatu, eskarizten telak, eskarizten zenteak, arre antza, arreño, italian, bardilek, arroka bardilek, morenillas España, que había señoras morenas y pequeñitas, es moren y ya. Gorantz, Cortes, Ebaitza, Cataluña de Cogú, salas del Pallars. Había unas salas que iban los caballeros, meter, sarak, entrantes en la roca, sarak. Tordesalas, Bardille, salak, baie, tortute. Bor de la Selvan, faro de la Sarnella, Sarné, ya, la roca metida. Hori zuritxu ikusten dana, fritxakazen dute, hori gudau Sarnella, Sarné, ya, la roca metida dentro. Sardinas, cala sardina, sardinek ez dauzan. Rocas blancas metidas, zona volcánica, extrusiones de diques de roca blanda, La Gomeran, Espainian, guztien, la cala sardina, ez dauz sardinerik, horrek, sardina, sartunda. Zer giloteko gu? Punta de los clavitos, punta de los clavitos, ahí han dado buscando las puntas de los clavitos, clauskadie, mordisco, clainge, punta de los clavitos, beito zelako aikada de koian. Da hemen clavijo, clavi, las dos mordiscos grandes, ikusten zio, clavijo, jo, esan za, so, handizia. Da joitzen da, jerez, zerez, clavijo, los grandes, boloak, bizten dauz boloak, boi, bo asko dekona, i asko, bo da atzetik o handiek, Santanderan, bo handiek, horre blokek handizek, hori o handizek da horizekin badik ezin jau lertu ezebez, o, so, oso. Bueu, bo de guarido, bueu, Martín, boloak, eskornalbou, deskornalbuei, eskornalbougos, bolok sartun de hortik. Pasa, guztiek ikusteko, buitrago, Madrilen, bolok, daí, asko, transportados, llevados por el agua por un glacial, buitrago, el sitio de los bolos traídos por el agua a un glaciar, buitrago. Bonal, beste bat Andaluzian. Hainbeste deko zuz, Espainian, dalek guztietak boloak, da trago dago izan, transportado. Ure kekarrikoa, ure moiten dauna. Bonal, bonito. En esto de Iruña Beleia salieron los dos espabilados aquellos diciendo que Polí está cogido del castellano, porque no habían encontrado la palabra Polí de Poliche en un escrito hasta el siglo XVIII. Polí, bonito, bello, toponimen de Cogú, bonito de Poliche, bellas formas, punta de la sepultura, que era ese hori, eskarrekoa, triangoloa, hori, Poliche, forma poligonala, Polite, capolat, Capol ate, el paso de las bellas rocas,
en Cadaqués, el sepulcre, el pico de la Polinosa, politxe, toponimien dau, hainbeste dute mingereko zer hori. Gero, beste oso bateko da, paracuellos, muy dago esan, parea, parecido, se parea, karakola da barea, parekoa, paracuellos, se Cristo gudago esan, paracuellos. Ba, hemen dugu ikustu ere, para antzekoak, kurbak, daina, rocas parecidas cortadas en forma circular, paracuellos, Europa guztiet ikusko zio paracuellos, acantilados de Alajeró, Canaria zen, hemen ez da para, alakoak, bituzlako figuritzen dugu, alakoak, para alakoak. Da pentsatzen dut, pera ikusten dugunean, para dela, peramola, perales, para dira, altzekoa, parecidos. Segio, ia, mundu pasateko. Mugituta, Katean, bat beste natzetik, katean, Cataluña, dedos, uña, roca, dedos mirando al aire, uno en cadena de otra, horrek pirulo diez, Cataluña, uña. El caball Bernat, es caball es Bernat, es aña Ernate, puesta para arriba, Ignacio Ordago beti ernei dago, Caparroso, bardí, cortados, parecidos y oso grande. Horren barrak ikusten dira, hori da caparroso. Hemen beste bat, los pallers de pedra, catalán, es para, antzekoak, paraña, parecidos, artículo, ña, roca, yak, las rocas parecidas, horre bilek. Beste guztiek, urek erudikoak. Castillos que nunca lo fueron. Castilla no está en castellano. Castilla es el euskera puro. Ast y ña. Cortado. Ast, muy. Asturias, Astoa. Ast, muy. Y ña. Una Castilla es una meseta. Ast y ña. Da Castilla guztie, da Castillo asko, ez dira Castilloak erdienekoak. Hor zu, Catzillo, huecos en cadena. Ikusten zu horrek zilu edo zela da, Castillo Burgoseko lekoa, Castillo de Orbaneja. Hubo villas nuevas o medianas, no, Villa Nueva, Villa Vieja, Villa Viciosa, un sitio de vicio que entrabas contento y salías destrozado, con la cartera destrozada. No, Villa Redondo, Eva, Villa Ano Eva, redonda, grande y cortada. Horre Guillenak, Villanueva. Da Villanueva barrilla gitzideuz. Pasa, hubo Villanueva median? No. Hor zu Villanueva, Cataluña. Beitu zelako vuelta emoten dau. Ebaite, betik, da ano, osa handia. Hor beste bat, Villaba, Pamplonan. Villa Redondo, Eba, cortado, hori, Eba, zaharritzen ikusten dugu, Eba, ete, Villaba, Villanueva de la Peña, ostabere, Villeda, Ebaita. Beste bat, Villanueva del Carazo, zeu nahi dozun beste ikusten duzu. Villa Conejos, ahí no había conejos, me cago en tal, había esas rocas redondas. Villa Conac en forma de cono. Villa Seca, la Villa Seca, no tenían agua, Guisajoak, esto es Villa Redondo, da Seca e Baita. Redondos y cortados. Italia bere bai, Villa Seta. Bai, horre bidibile da sekara. Hemen dekogu, hemen urren dekogu, herribet, Cegama. Cegama, sartuten basari, Cegama, la villa fuerte del germánico Victoria, es
bakizu dano zer da segalaria, ez da? Da zer da sega handia? Sega ama, molt grande. El gran corte, aizkorri. Hore katxak ikusten dira, hori da zegama. Sega ama. Ama, ez da ama daiten, ez ama euskeraz gudago esan oso handia. Zuek, ez dakizu berbion, berro batzu deko guz, bat importante, garrantzen diko da, ama. Ama berbion gudago esan oso handia. Atune ama, puta madrekoa handia. Txakurre ama, un perro muy grande. Esan duen, ama putien semie. ¿Es? No es el hijo de la gran puta, es una gran puta que tuvo un hijo. Vaya, putien semie, ya quiere decir hijo de puta. Vaya, ama emiten ama putien semie, el hijo de la gran puta. Ama, segama, Vilaseca, Italian, da ez da bakarra, beteta dago, ia gillau. Villaro, Redondo y bueno. Pero, son margas. Inglesen Badlands, tierras malas. Hor dugu soterraña, terrer, terrasola, terrazos. Areniscas santas, hainbeste santa dekogu Espainiatik, hainbeste handrak zoriontsuak dekogu zondik, ez? Santa da arena. Arena, santa, Santander, Santarra, Arrain Santarra, atrapente Santarra. Hor dekogu Santa Ella en Córdoba, las rocas de Santa, es areniscas, no ha habido santas. Si juten basara da ikusten basu, arearrizek ez dago santarik. Hor, Santa Engracia, Santa da Santa Borde da García, larga, el largo corte, hori atxa ikusten dana, hori Santa Engracia, da Santa Ergracia, Santa Ergracia, ez da hainbeste santo munduan. Beste bat. Arenas, Lare, Laga, Málaga, Laredo. Bizkaien dekogu, Laida da Laga. Da Málaga, da Ma handi Laga. La gran playa. Malagatik Esteponar arte. Málaga. Pero, misterioa. Este año, para el que no has oído, este año fui a Valladolid a dar una charla y con los montes y me pidieron, y sobre todo, explícanos qué quiere decir un monte que se llama Curavacas. Un monte de 2000 y pico metros, no se suben las vacas allí a que las bendiga el cura. Y fui a Valladolid y le dije al montañero aquel, oye, lo siento, pero ni mi hermano y yo no sabemos Curavacas lo que es. Y me dijo, mira, en la cordillera cantábrica de los montañeros, en la cordillera cantábrica todo es calizo o granítico, menos Curavacas, que es de conglomerados. Y dijo, hostia, conglomerados. Me acordaba de cuando estudiaba para aparejador en Burgos, que nos explicaron que hay una roca que se llama grauvaca, que se emplea en los cementerios, negra, pulida. Y digo, hostia, grauvaca. Aquí está el secreto. El vaca es una piedra a base de conglomerados, concretamente de uva. La uva es la raíz prehistórica que ha dado origen a todo esto. La uva no es latín, es uva, quiere decir ovalado. Ovaca quiere decir a base de piedras redondas, conglomerados de la época terciaria. Ovaca formado por piedras redondas. Los catalanes han hecho ovacs, los castellanos vacas, vaqueras, vaquerizas, todo así. Ovaca, esto es de este año. Ovaca, el K es procedencia. También lo expliqué en Zaragoza, que decían que el euskera no tiene voces para decir lo que es un marica. Eso lo dijo un escritor español. La escuela es un idioma tan pobre que no tiene palabras para definir al marica. Y digo, hostia, Marí es la figura femenina, la de los montes, la diosa de los montes. Y marica es el que hace de mujer. Marica, el que hace de mujer. Y pasando más,
en Bermeo decimos maricoye, marica, oiture de coná. El que tiene la costumbre de hacer de marica es el maricoy. Pues eso son las vacas o vacas y semejantes. Está llena la toponimia de vacas. Dice, la vaca muerta. No, no se va a morir ninguna vaca. Es, hori diez, arrize bidibilek, con glomerata o vaca. Y aquí ya. Ona toponimian, ez da gure esan ona dana. Es o gran y na plano. Ona es una plana. Cataluña dikogu la plana de Osona, la plana de Vic, oso na, la gran plana. Y tona, altona, ahí, sarritzen diez, horrek, grabas de Piedemonte, geratzen dira zuturik horrek, señoras con sombreros erderaz, horrek diez, hay restos de piedras de Aitona, Garray, Soria, da horrek guztiak. Aitona, pasa correcta, veía Sarguilla da correcta. Hombre, manzanos y manzanedas y perales, acabada. No hay ni manzanos ni manzanedas, na. Esas mesetas grandes y planas y abundantes. España está llena de manzanos y manzanas que no había ni un manzano ni un peral. Sarguilla da. Valle, euskeraz de koie izene mintze, estado. El Monte Perdido, oso politxe dana hori, el Monte Perdido. Zelan Kristo galduko da 3.000 metroko mendie, el Monte Perdido. No, está perdido, es perdido. Epai, cortado, erdi, el medio, y o, grande. El Monte Perdido, el gran monte con el corte grande en el medio. Árbol toponimen ez da esaten arbolak, esaten deo hatzak bidibilek, piedras redondas, árboles, Asturias, beste erroa da ast guta bera, muy, Astorquiza, Astorga, Asto, handia dana, muy grande, Asturias, las grandes y elevados picos, picos de Europa, pasa, danetara guztuko temporada. Ya, bueno. Bueno, ikusi zuie, biztie, gauza asko da, mila eta da gure horrendeko guz. Horrek, ikusi behar dugu geure itxagaz. Ez dugu bihar Euskal Txandiako laguntasurik. Ez du nibezeko, ze horrek ez dakize zein den Euskararen arimia. Ez dakize. Da sekule ez da ezer honik egingo. Ni horrekaz ere fizen.